Amma mahabbatul insan liyakuna huwa finnar duna sairil khalqi fa ghairu mumkinah. Adapun cinta seorang manusia supaya ada dianya dalam neraka tanpa seluruh makhluk, maka itu ndak mungkin. Nyan bak peugah droe, jeuet lôn lam neuraka, nyang laén beutamong syeuruga, nyang kon nyan. Nyan hana mungken nyan. Man pakriban si ureuëng nyang geuucapkan? Ada nyan? Kan ka geuucapkan dan kan? Ya kan? Si hana mungken, hana rasional. Jak theun droe lam neuraka beulewat makhluk nyang hana rasional. Hana mungken, hana soe keuneuk ék theun neuraka nyan. Kiban rencana gak theun? Kiban manyan, walakin qad taghlubul mahabbah alal qalbi. Hatta yazunna al muhib bi nafsih hubban li mithli dzalika. Ha. Faman syaraba ka'sal mahabbah sakara. Tetapi kadang-kadang mengerasi oleh cinta di atas hati. Brat that cinta keu makhluk. Ha, watée cinta keu makhluk nyoe brat that. Ha, kelewatan brat cinta sehingga geusangka ureuëng nyang menyintai dengan dirinya, itu cinta bagi umpama demikian. Ha. Sehingga, ha, geusangka geuh nyan droe di saat geutem ilaya droe geuh keu gob, nyan adalah bagian dari cinta. Salah satu cinta memang theun droe lam neuraka. Kadang nyang brat that cinta. Sehingga peue mantong nyang bagian dari sikap cinta, nyan roh geupeubuet. Roh geukheun. Nyan sebagai ungkapan rasa cinta geuh nyan. Karena brat that cinta roh terungkaplah bak babah geuh nyan dorongan rasa cinta. Faman syaraba ka'sal mahabbah sakara. Siapa yang minum gelas cinta, mabuk ia. Ya, rupa jih cinta nyoe ka mabuk, ya. Hana lé geusadari peue nyang geupeugah. Ha, kon beubuet that nyang geupeugah nyan. Nyan ata geupeugah nyan hanya ungkapan gambaran besarnya cinta. Tapi kon kenyataan, nyang kenyataan hana mungken ata nyan. Ha, bah. Man ureuëng brat cinta mabuk sang-sang dumpeue siap. Sang-sang, tapi até geuseumiké watée sadar geuh kon cit. Hai gét awak nyoe peugah aju, "Kau makan batu, aku makan batu." Tho jak pajoh ngon batée teungku. Ci jok sineuk mantong tajok tapeudeuet jok ngon batée lom, soi lakée yue-yue taleuek lé. Man pakon meucikak watée nyan teungoh mabök. Mabök, padahai oh padé. Siat susah ka ék teuleueng ka teulah ku. Ha, wa man sakara tawassa'a fil kalam. Maka orang yang mabuk meluas-luas ia dalam tutoe. Ya, meunyoe ureuëng ka mabuk cinta, nyan watée meututoe nyan ka hana lé batai. Hana lé ukuran dia meututoe, barangkapeue meututoe. Ya kan? Ha. Hai nyoe ada awak nyoe até karang, até karang-karang tanya keu peugah. Até dak kepada dia pikir ubé buet, oh, pane tu ba. Hana jih, hana hakikat dia. Walau zayyalahu syakruhu alima anna ma ghalaba alaihi kana halatun la haqiqatalah. Ha. Dan jikalau hilang akannya oleh mabuknya, tahu bahwa sungguh barang mughalabah atasnya, yang ghalabah atasnya ada, yaitu hal yang tiada hakikat baginya. Nyan watée ka puléh mabuk, artinya ka kelewat that cinta, mabuk cinta, watée ka puléh ata nyan, nyan barô iteupeue sikon. Ma uroe jéh meudeh ka peugah, uroe jéh. Idoe padé gét uroe jéh lom nyan teungoh mabuk ku. Sang-sang kan meunoe, nyoe siap, nyoe siap jéh. Ada dudoe beu pane. Meunan lah ureuëng watée ka brat cinta keu makhluk, roh geumeututoe nyang kon-kon. Makanya han jeuet peutimang jitutoe nyan, hana jeuet mat haba nyan. Haba ureuëng mabuk. Hai memang cinta keu Allah nyan watée mabuk brat that jih. Meukeue-keue roh meututoe. Maka geukheun ureuëng nyan Lah lagée ureuëng lam keurinduan, asyik. Ha, teuka brat, tingkatan jih ka brat, nyan tutoe-tutoe han jeuet tamat. Ha, tutoe nyan tutoe hana rasional lom. Tutoe hanya dorongan perasaan. Fama sami'tuhu min hadzal fan wa huwa min kalamil asyaq alladzi afrata hubbuhum. Maka barang engkau dengar akannya daripada ini fan, maka dia daripada kalam orang yang rindu alladzi, yang kelewatanlah cinta mereka. Nyan tutoe-tutoe nyang lagée nyan, nyan tutoe-tutoe ureuëng nyang sangat sedang dalam kerinduan yang kelewatan, sehingga cinta geuh nyan terlalu kelewatan. Ureuëng meututoe di saat cinta lam kelewatan, nyan jeuet mat beuh. Ha, hana geumat, ya, hana, ya. Lôn jeuet kututoe bah lôn, demi nyang droeneuh beulewat. Ha, lôn korban lôn hana peue-peue gitu. Demi ureuëng laén selamat. Apapun akan aku korbankan demi kamu. Ya, ya, oh, pade. Ya, teuta uji dudoe kah kana, ci tes. Aneh kon ada ya. Aneh apa teh ya. Dan meunoe pih na salah banyak, hana tapeusalah ureuëng deungon mabök. Hana kira aju. Eh? Nyan dia tak mabök-mabök droe, teuh hana mabök. Nyoe jih ureuëng jih beutôi mabök lam cinta, itanyoe kon, nyoe bebok. Dan iteupeue lé gob kon. Ma, sapeue-peue kana iteupeue gob kon. Tetapi meunyoe meupeungeut gob, nyan ka hanjeuet. Ha, sabab haba nyan tanyoe sulet nyan. Man meunyoe keu doa hana peue-peue beulagée nyan. Sabab peue kheun ureuëng mabök beutôi-beutôi ngon peumabök-mabök droe. Pungo beutôi-beutôi ngon peupungo-pungo droe beda. Ya, pungo-pungo droe, ya, padahai hana pungo. Nyoe jih sibiet-biet. Ha, ureuëng nyan biet-biet. Keujeuet lagée peugah. Peue kheun lagée Ibnu Arabi takheun anallah, anallah. Nyan saboh sisi nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang teungoh syuk kheun. Nyan hanjeuet mat haba nyan. Ka di luar kesadaran. Wa kalamul usyaq yustalazzu sama'uhu wa la yu'awwalu alaihi. Dan kalam orang yang sedang rindu dilazatkan akan dengarnya dan tidak dipedulikan di atasnya. Ha. Jadi, tutoe ureuëng nyang teungoh rindu nyan keu mangat punyueng sagai. Bék tajak peusoal that nyan. Bék tapeurinci that, bék tajak peupasti that. Ya, ureuëng teungoh, ureuëng mabök lam keurinduan, nyan la yu'awwal alaih. Jangan dipeduli, hana peue that taprotes, jangan tapeumasalahkan, bék tapeusoalkan. Sabab nyan meunyoe sadar geuteupeue sikon ada nyan. Berarti teungoh rindu that nyan macam iteubiet. Iteubiet komentar tu. Ha. Kama hukiya, sebagaimana cerita, bah. Nyoe dah cerita, cerita biet-biet pi. Anna Fakhitah kana yurawiduha zaujuha, fatamna'uhu. Ha. Sebagaimana dihikayatkan, bah sungguh Fakhitah, Fakhitah sidroe ureuëng inong nan geuh Fakhitah, digoda akannya oleh suaminya. Maka meunegah ia Fakhitah akannya suami. Nyan. Maksud jih meunoe, watée lakoe peunan Fakhitah peurumoh. Jadi lakoe geugoda peurumoh geuh. Ha, hai geugoda, ha, geulakée sesuatu bak peurumoh geuh. Geuajak sesuatu peurumoh, geupakat peurumoh geuh. Ha, pokok jih ka geucakok peurumoh geuh, ka geugoda. Hai tem, itulah hai ku kheun. Bila dah ada jangko hai ku kheun. Ya, pokok jih hana nyambung lah. Itolak lé peurumoh geuh. Ha. Dudoe peue kheun faqala. Maka berkata ia, "Malladzi yamna'uka anni?" Apa alladzi yang menegah, yamna'uki anni? Apa alladzi yang menegahkan kamu daripadaku? Pakon keu jeuet sampai han katém, peue nyang seubab droe keuh han katueng lôn, toh han katém, pakon ilée? Ya, peue na salah lôn maksud jih. Sehingga ikah han katém. Walau aradti an uqalliba lakal kaunaini, ma'a milki Sulaiman zuhran li batnin, la fa'altuhu li ajliki. Pakon gata, meunyoe gata ingin, meunyoe ka hawa keuh, ilôn keuneuk balek u langét ngon bumoe nyoe. Ha, beserta raja-raja Sulaiman. Raja Sulaiman nyang ateueh jeuet keu uyueb, nyang yub jeuet ateueh keuneuk balek bumoe, balek uyueb. Nyan meunyoe nyan hawa keuh na, kutem peulaku meunyoe kah yue. Ya, demi kah bumoe lagée bumoe kubalek. Ya, demi kau lah, ya. Ya, baik keu meunan. Tapi Fakitah nyoe kon ureuëng. Fakitah nyoe cicém, jih na peurumoh. Teuma Nabi Sulaiman ka geudoa, "Oh, cicém, peurumoh cicém ngon lakoe cicém." Teuma Nabi Sulaiman ka geudoa basa cicém. Jadi Fakitah nyan nan saboh cicém. Jih teungoh jak cako-cako peurumoh, ilée peurumoh nyang item. Itulak-tulak sabe. Dudoe ikheun bak peurumoh ilée cicém nyan. Nyoe ata-ata nyoe langét bumoe nyoe, nyoe kayue balek demi kah na kububuet. Ha, peue lé na salah lôn. Lôn kah nyoe keu kah dumpeue kutem. Ha, langét ngon bumoe nyoe kubalek, namanya ada kerajaan-kerajaan Sulaiman na kubalek ilôn mandum. Fasami'ahu Sulaiman. Meusalam meudeungoe lé Nabi Sulaiman. Ha, peue ipeugah i Fakitah nyoe, i cicém nyoe, bak lakoe, i neuk balek tanyoe, ka. Geudeungoe lé Nabi Sulaiman. Fastad'ahu, maka memanggil ia akannya. Meuhai di lakoe si Fakitah nyan. Lakoe cicém nyan. Wa atabahu, geucela jih ka geudeuek keu meureuka peue-peue ka peulaku ka, ka neuk balek-balek bumoe nyoe. Demi peurumoh kah? Faqala, maka ikheun lé cicém nyan, "Ya Nabi Allah, kalamul usyaq la yuhka." Ya, hai Nabi Allah, kalam orang yang sedang rindu, la yuhka, jangan dihikayatkan. Bèk na peugah, bèk na peugah cerita-cerita, yo. Yo, tutoe ureueng nyang rindu that keu peurumoh na. Bèk that na peurumoh, ya, droeneuh. Na deuh tadi. Nak cok keu belom meunan jih. Ureueng teungoh peue kan? Lôn teungoh rindu. Wa huwa kama qala, dan dianya itu seperti barang berkata. Memang beutôi lagèe nyan. Hanjeuet mat haba ureueng teungoh, kon-kon keudroe geupeugah. Ya kan? Neubloe nyoe jeuet, boleh jeuet, judum pun jeuet, péng meulimong taleuke. Jeuet tapi lôn. Neubloe nyoe, apa? Peugah rumoh ngon sadak jeuet. Pulang ka peugah jeuet. Padahai pajan bloe. Hana kau neubloe, ada péng. Ma beuklam ka ada peugah meunan, teungoh rindu ku. Peugah meunan ka pu jeuet ju kan. Jabatan. Wa qala syair, dan berkata pensyair nyang awak meulagu-meulagu. Uridu wisalahu wa yuridu hajri. Aku berkehendak terhubung dengannya dan berkehendak ia memisahkan akan aku. Ilôn hawa menyatu ngon jih, ijih han item. Ingin berpisah. Ilôn kulakée bak jih lakée taleuek, iro ku han. Ijih hawa sabe-sabe lakée yue taleuek droe, iro ku bersatu sabe-sabe. Ha, laén-laén hun. Sidroe hawa berpisah, sidroe hawa menyatu. Fa atruku ma uridu lima yuridu. Maka aku tinggalkan barang yang aku kehendak demi barang yang dia kehendak. Cuma watée kupike, untuk leubeh jih bahagia ka keuh. Cok pilehan jih mantong. Ha, ijih peureulée beujiôh, lôn peureulée menyatu. Ka keuh lôn keubah heuet droe demi heuet jih. Ha. Nyang keu awak nyoe, yang penting kau bahagia. Ha, nyang keu awak, padahai kon. Ha, apa lé awak keu lôn kiban keu seunang kah barangkaban jeuet, ka kubah lôn pih jeuet sit demi kah. Bah beusirau aku. Hana peue-peue, bah pajoh lé ulat ku demi kah, hana peue-peue. Demi kah bahagi. Nyoe nyan. Wa hiya aidan muhalun. Dia itu pula mustahil. Pane nyoe meunan. Nyang ubé buet kon. Nyang ubé buet haba nyan kon. Nyang ubé buet haba nyan keuneuk cako. Keuneuk cakok, ilôn nyang keu kah na barangkaban jeuet. Man supaya ikah keu lôn lagèe nyan cit. Kan nyan tujuan kan. Ilôn kiban nyang lagèe seunang kah kutem lôn. Cuma nyang ubé buet kiban, ikah beukatem lagèe seunang lôn. Kan nyan sagai tujuan jih. Kan nyang ubé buet that peugah ata jih bunoe. Ya kan? Kan biasa meunan pura-pura tidak mau, dalam hatinya mau. Ata lam até ngon ata luwa beda jih. Ha. Wa ma'nahu, inni uridu ma la yuridu. Pakon jeuet mustahil? Bah sungguh aku berkehendak apa yang tidak aku, akan barang-barang yang dia tidak berkehendak ia. Ha. Li'anna man aradal wisal ma aradal hajra, karena ureuëng yang berkehendak bersambung tidak berkehendak akan pisah. Meunyoe tanyoe ka ingin bersambung, hana mungkin ingin pisah. Kiban dudoe tarubah keinginan nyan. Ha, ilôn hana jadeh lé hawa bersatu. Ka keuh inoe lôn inginkan berpisah, ikuti keinginan jih, nyan hana mungkin. Tanyoe teutap ngon keinginan droe ureuëng nyoe. Ureuëng jih teutap ngon keinginan droe. Hana mungkin meukehendak sesuatu nyang hana tanyoe kehendaki. Nyan hana mungkin. Kira lheueh tapeugah uridu, lôn kehendak lagèe nyoe. Kiban tapeugah kehendak lagèe jih. Ha. Nyan bertentangan dua. Fa kaifa aradal hajra alladzi lam yuridhu? Bagaimana berkehendak ia akan berpisah alladzi yang dia tidak berkehendak akannya pisah? Peue jih berkehendak hana pisah. Kiban jak peugah berkehendak pisah. Ha, bal la yusaddaqu hadzal kalam. Malah tidak dibenarkan akan ini. Tutoe. Tutoe nyan hana beutôi ya, Ibu. Ha, tutoe nyan tutoe salah. Kecuali dengan dua boh takwil. Meunyoe tama hakikat tutoe nyan hana beutôi, barô beutôi payah tatakwil lé tutoe nyan. Tutoe bahwa lôn berkehendak untuk menyatu, jih berkehendak untuk berpisah. Lôn ka keuh hana jadeh lé berkehendak menyatu, ka berkehendak berpisah, mengikuti kehendak jih. Nyan hana beutôi. Hana mungkin, sikada teupeu lam até jih ingin menyatu. Cuman na beutôi haba nyan? Hana, kecuali barô beutôi payah tatakwil haba. Keu ateueh hakikat. Peue takwil? Ahaduhuma ayyakuna dzalika fi ba'dil ahwal, hatta yaktasiba bihi ridahu alladzi yatawassalu bihi ila muradil wisal fil istiqbal. Fa yakunul hujran wasilatan ila ridha, war ridha wasilatun ilal wisal al mahbub, wal wasilah ilal mahbub mahbubah. Takwil nyang pertama, nyang ubé buet kheun jih lôn lagèe heuet kah, lôn ikuti heuet kah deumi kah, nyan ubé buet supaya mangat jih seunang até, supaya diikot heuet tanyoe. Nyan inti jih. Ilôn nah meunyoe keu kah barangkaban jeuet. Keupeue? Mangat ijih mangat barangkaban jeuet lagèe heuet tanyoe. Nyan peugah, ilôn meunyoe keu kah, asoe kuplah. Ya. Barangkaban jeuet meunyoe keu kah nah. Keupeue peugah meunan? Untuk cako jih, ijih pih mangat item si, mangat ibalek. Watèe ka seunang até, ka item, ikuti, keu peuseunang até sagai. Peugah nyan keu peuseunang até, tujuan sebagai jalan untuk teurimong keinginan, gombal lah. Ha, mangat, berarti nyang gèt deumi lôn na barangkaban geutem, mam ka ilôn han sampai até kusit. Hai kakeu ya udah. Ha, pane mungken gèt nyan, gèt dunia gèt nyan keu tanyoe, tanyoe pakon meunoe mak. Nyan tujuan mangat beukeunan beumubah pikiran. Nyan ka beutôi nyan tujuan. Kon beubuet that. Tetapi untuk tembak beutrok tuju, target beutrok tujuan. Nyan ban. Fayakunu mithaluhu mithalu muhibbil mal. Maka adalah umpamanya umpama ureueng nyang galak keu harta. Apabila diserahkan akan 1 dirham, akannya akan 1 dirham pada 2 boh dirham, maka dia menyintai 2 boh dirham. Yatruku dirham fil hal, meninggalkan akan dirham pada hal. Nyan saban lagèe ureueng meunoe, na 2 dirham, gobnyan galak mandua keu gobnyan. Roh ijok sineuk. Watèe ijok sineuk, han geutueng. Maka, droe peugah teuh, ilôn hana peue tadi. Ya. Bak jok sineuk hana keupeue aku. Ha, keupeue ma jok mandua aneuk. Ya, tujuan. Hana tueng sineuk nyoe, ma jok mandua aneuk. Bèk tacok keusimpulan. Meusineuk han keutueng peulom dua. Kan meunan. Ya, berarti hana tueng sineuk ma jok aneuk. Hana keupeue aku. Jangan teuka hana keupeue kon, han sép mana jih, nit. Cok keudroe keudeh. Ya. Bahasa ureueng emosi. Cuman emosi nyan boh sedih, boh beurigèn kan? Kan beda bahasa ureueng emosi, hanjeuet tamat that. Watèe puléh emosi, tatanyong, "Ma pakon meunan kapeugah ureueng nyan?" "Teungoh beungèh ku." Bèk padé udah. Asani, ya, yang kedua makna tutoe nyan. Ayyasira ridahu indahu matluban min haitsu annahu ridahu faqat. Fayakunu lahu lazatun fi istisy'arihi ridha mahbubihi minhu, tazidu tilkal ladza ala ladzatihi fi musyahadatihi ma'a kirahatihi. Yang kedua, bahwa jadilah ridhanya di sisinya mahbub itu dituntutkan daripada sekira-kira bahsungguhnya itu ridhanya mahbub. Maka hanyalah. Ha. Dan adalah baginya itu lazat pada merasanya ridha mahbubnya daripadanya, melebihi demikian lazat di atas lazatnya pada melihatnya beserta bencinya. Ha. Jadi meunoe, watèe geumeututoe meunoe. Meunoe meututoe, lôn galak lôn menyatu. Ijih galak iberpisah. Cuman demi jih, untuk lôn peuseunang até jih, ka keuh lôn peuseunang jih cuma teuh. Junjok siap lôn berpisah. Nyang beuet kon. Ha, nyang beuet nyan peue tujuan nyan? Geuneuk peuleumah bahwa gobnyan até seunang lagèe nyang diseunang, kiban diseunangi lé jih, gobnyan teutap juga menyenangi demi jih. Keupeue? Supaya jih seunang. Ha, merasakan ureueng mahbub nyan, ureueng nyang geutanyoe cintai seunang, nyan saboh lazat. Menyenangkan orang yang dicintai dan merasakan ada rasa senang bak ureueng nyang tanyoe cintai, nyan saboh nikmat. Nikmat bak peuseunang ureueng laén kan? Ha, watèe jih meurasa seunang keu gobnyan, seunang até, nyan saboh nikmat. Keutimbang jih sakét até. Hai meunyoe geulawan, keu jih benci. Teuma ka keuh, lagèe heuet ka hai lôn seunang. Keupeue mangat seunang, ah? Seunang até. Ha, merasakan ureueng laén seunang até nyan saboh nikmat. Walaupun na beuban. Ha. Geutanyoe meunoe bak tapeuseunang gob keu na beuban droe teuh. Teutapi na nikmat bak peuseunang gob walaupun beuban nyoe, beuban droe. Menikmati nyan. Menikmati rasa senang orang lain kepadanya. Meunan cit watèe geupeugah ka keuh lagèe seunang jih. Peue geunikmati gobnyan? Geunikmati rasa seunang ureueng laén keu gobnyan, walaupun gobnyan harus geukorbankan keinginan sendiri untuk menikmati senang hati orang lain kepadanya. Ha, lagèe tanyoe peugah meunoe ju, mangat bèk karu-karu. Ya kan? Walaupun hana tapeugah boh jeuet, cok ju keudeh kah. Droe nyang pakon keu jeuet meunan droe teng korban, imbak karu-karu, hai kuteumike. Nyang keupeue mangat bak hana karu nyan. Ya, ya, ida bagak walaupun teun beuban, na lazat sendiri bak hana karu. Bak seunang até ilom, ruméh ilom, nyang hinan mangat. Ha, walaupun tanyoe na phét nyang payah tateun. Jadi, tutoe nyan peuseunang ureueng laén nyan untuk mendapatkan kesenangan hati keu ureueng nyang meututoe. Meunan phom jih. Ka. Fa inda dzalika yutasawwaru ay yurida ma fihi rida. Maka ketika demikian digambarkan, ditasawurkan bahwa berkehendak ia barang-barang padanya itu rida. Jadi, gobnyan geupeugah ata nyan untuk mendapatkan kerelaan hati, mangat seunang até keu ureuëng peugah nyan. Kon berarti nyan keinginan gobnyan. Geukorbankan keinginan untuk mendapat keinginan senang hati orang lain kepadanya. Ha. Tanyoe ingin adak jeuet bék berkorban. Tetapi juga ingin orang lain senang hati keu geutanyoe. Takorbankan keinginan tanyoe untuk bék korban, siap taberkorban untuk mendapatkan keinginan rida até ureuëng laén keu geutanyoe. Nyan makna jih. Falidzalika qad intaha halu ba'dul muhibbin ila an sarat ladzatuhum fil bala ma'a istisy'arihim ridallah anhum aktsara min ladzatihim fil afiyah min ghairi syu'uri rida. Maka karena demikianlah, sungguh sampai hal ke sebahagian orang yang muhibbin, ureuëng nyang cinta keu Allah, beutôi hati cinta keu Allah, kepada bahwa jadilah lazat mereka itu bak bala, beserta merasa mereka itu ridha Allah daripada mereka itu lebih banyak daripada lazat mereka itu pada afiah daripada tidak merasakan ridha. Sehingga na geulakée bala, geulakée cobaan. Nyoe geuinginkan kon seubeuna jih. Nyan maksud gobnyan, karena geuteupeue di saat gobnyan keunong bala geusabar hinan rida Allah. Bak hawa keu rida Allah, bak lewat bala, ka keuh roh geulakée bala. Hawa gobnyan keu rida Allah. Merasa nyoe keu lôn nyoe, lôn saba, rida qada qadar Allah, Allah akan rida keu lôn. Hawa geutat-that keu rida Allah. Bak hawa geutat-that, deuh rida bak thon bala, roh geulakée bala. Tapi ubé buet kon keinginan droe meupat bala nyan. Nah, sehingga na sebahagian para muhibbin, ureuëng nyang beutôi-beutôi cinta hati kepada Allah, watée deuh rida Allah bak keunong bala, nyan hawa geuh keu bala nyan. Tapi nyang ubé buet hawa that keu rida Allah. Gadôh phét bala, brat bala, karena ingin mendapatkan lazat rida Allah keu gobnyan. Ha. Jadi, nyang ubé buet kon tujuan lakée bala. Fahaula idza qadaru ridahu fil bala, saral bala ahabbu ilaihim minal afiyah. Karena mereka pencinta Allah, apabila sanggup mereka itu, mentakdir mereka itu akan ridanya Allah lam bala, jadilah bala lebih cinta kepada mereka itu daripada afiah. Ureuëng nyan watée geugambarkan na rida Allah bak bala, maka ureuëng nyan galak geucit keu bala. Ha, karena bak geugambarkan hinan rida Allah. Wa hadhihi halatun la yab'udu wuqu'uha fi ghalabatil hubbi, walakinnaha la tathbitu. Dan ini kondisi nyang lagée nyan, nyang tanpa sengaja karena mabuk cinta, brat that rindu, itu hal yang tidak jauh terjadinya, sangat mungkin terjadi pada ghalabah hubbu, watée brat that cinta, terjadi nyang kon-kon. Tetapi atra nyan kon menetap, kon saboh sikap. Cuman karena kondisi, ya, terdorong sigoe-goe. Watée puléh gadôh atra nyan, gadôh. Karena dorongan perasaan di luar pertimbangan kesadaran. Wa in tsabatat masalan, fahal hiya halatun sahihah? Dan jika tetap meunan contoh, maka adakah dia itu hal yang sahih ataupun hal yang mengkehendak akannya oleh hal yang lain? Tateukeudi na ureuëng lagée nyan sabe-sabe. Nyan peue na beutôi? Ha. Atau na hal laén nyang mengkehendak keupada nyan? Arti jih meunoe, nyoe geupeugah atra nyoe kondisi sigoe-goe meunan, kon sabe-sabe ureuëng meunan. Tateukeudi sabe-sabe, na beutôi? Atau ijih na alasan laén untuk beusabe-sabe nyang na teujadi ateueh até, sehingga gobnyan hana lé normal, famalat bihi anil i'tidal, hana lé normal lagée ureuëng biasa, lagée ureuëng dalam mabök sabe-sabe. Hadza fihi nazrun, ini na nazar. Cuman na ureuëng nyang sabe-sabe meunan sikap. Ha? Peue na salah? Sabab peugah bunoe, nyan sikap sigoe-goe hana peue-peue. Cuma meunyoe sabe-sabe meunan. Ha, sabe-sabe gobnyan lam poh tenggelam lam kerinduan. Nyang kiban, peubeutôi ureuëng meunan atau hana? Atau na sesuatu alasan laén untuk peubeutôi? Ha, cuma nyan meunoe, nyan na peureulée kajian. Wa zikru tahqiqihi la yaliqu bima nahnu fih. Cuman untuk tahqiq ata nyan nyoe hana layak sinoe. Nyan ka itamong dalam ilmu mukasyafah, ka ilmu laén, nyan hana layak bahas sinoe.